lofa whaatalofa atu tātu programine nei o le nā Vivi'i Ia i le suafa manu mālo Yesu Keriso le ao le kālesia a wale whaafonga manu o mai le pa ia o se tātu atu nuu i Samoa nei pa pia fo i rātou o mau o mai le pokalame so se tafa le lalurangi mātu nua mamau whaatalofa atu tai tai o nofo e kālesia e fia o se tātu atu nuu o tai tai wha mālo ma tai tai wha le atu nuu Fapia foi fatalo fatu lau o fontele. E no fatu e ina mo fale tua. Le pa ia lau fai ngaluenga i no fa fa ngai ngai fata fai tauranga i fia. Ma to te fatalo fatu foi. E tatu matua tausi. Ne tatu tama matina matua. La to pupula ngoto le la o soifua ma le ola. Ma lo le soifua manuia, ma lo le folau. O le nei o tau manuia tute ma ngaluenga. O lava singa foi o le nava yaso wala tu. E ane tātou whanau le whenga iai ma o onga ma suenga. E tātou Vivi'i Ia le atua lo nā lofa ma lo nāngana lei. O la le whai salamo e nau tusa salamo e salau ma le tolu whai mai. Lo ua ngā ngai ia e whamanu atu i le alii. O mea uma foi e tutonu ia te au ia whamanu atu i lo na sofu pa ia. Lo ua ngā ngai ia e whamanu atu i le alii. Aua foi nei ngalo se mea tasi o ana mea alofa. Ioe, o mauti no le nei e le fai salamo, o le whamaoni, ma le ato atoa o le alofa o le atua mo ia. Mauti no le nei e le fai salamo, e le whafōringa pe whapaole le alofa o le atua mo ia. Ai maise ai, o le tele o mea alofa o fua ina e le atua mo ia. Le mafuanga leo na matua wala au e no tagata atoa, e le tino le mafau ma le nganga. Ne se matua avatu le whamanu, ma avatu le Vivi'i Ia i le atua lo na atoa. Le atua o le pongai o mea alofa ma mele uma. Le lei o le atua o lo le maua e foi tuso kenese. I le tala i le whaafwanga i le amatanga whai mai. Wa uma ona whai e le atua o mea uma lava. Wa sisi la atu i le atua mea uma o ona whaia. Whauta foi. O matuare nei lava. O mai upo le Vivi'i Ia e valu o le tuspese o pese ma Vivi'i Ia le whakasa e le lei o mea uma a le liina ia whaia. O lo tu muai le langi ma la langi nei. Whawhetaia lo le lei. O le Vivi'i Ia e valu o le amatai nai tato pokalame ma o leo sauni mai lau whai pese e whakasa mai Heart Valley ma le pulenga Wellington e saute e taita inga e sunga tua ina ia whatu tuli setu ma le fale tua ia me ripa.
Jerusalem mai ia e vivi'i atu I le ali. Sionai ia e vivi'i atu I lo tua. A walo whamalosia ia whamau whalava o pui pui. O lo whamanuia ia lau whanau I tonu ia te oe. O lo whatupu le file mu ia utua oi. O le whanga ia te oe ia maona le se toi sili ona le rei. Salamo se lau whasu ma le fitu. Whai upu e suma le lua e suma le wha. Whamera o salamo na tu usia ina o mai atu e whausia pa I Usalema. O le whamanatu whai salamo o Israelu. Ia awane I ngalo taena ia tua. Ia awane I ngalo le atua e te tau waivi inga. E leo le matau tia o le pā e whai e lima e tangata. E saunga le mu ma manu iai. Le ai o le atua lava. O le atua e ono matau waivi inga. A wao le atua o le manuia ma le pongai o le ola. Samoa e le whai ngofia ne tau sanga sa tau wasa mai. Le telo wafi tauli. Pe tai. Ro se lia pero tātou sāre tātou mananga whanwhātua tua. Le nei wa sina le nganu wa ite foi whanua lalo. Wa toi o se anga whaatini foi mo le ai. E leo se tātou malosi po se poto po se atamai wa mawae. Le ai o le atua lava. Le atua e ono ma tau waivi inga. O ia lava o le tupu o le langi ma le lalolangi. O le atua pu le au au. O ia lava e manuia ma saunga le muwai le ola. O upo le vi inga e valusu ma lua tu spese o pese ma vi inga le whakasa whai mai. A watu le tupu vi inga e te tau. O lana pule tonu e au au lea. E pule peo ia e pule au au. O le vi inga e valusu ma le lua. O lau suina la whai pese mai pete le mafou. I le pulenga o e ta keria mai o klani New Zealand. I te ta inga e sunga le whawhenga inga ia marini se te whanu ma le whare tua ia whafonga. Thank you.
le mawhai lava, o na whangalo ina na tau o whenga I pēr ma whawhi tau resi ese o le soifua ma le ola. E le ngata I Samoa nei, e whapea fo I le langi a toa. La tau o whenga I ma le whanua noanga, o na malanga ma malamba tu whafua sei. A mese o malanga le mariu ma le oti. O le mativa ma le matera ina. La tau o whenga I ma ngase ma mai o le tino. E le ngata I tonu a inga, whapea fo I so se maoto whan mai. La tau I mana onga whapitoa o le tino ma le mafau fau. O la tau a fia o no sauwanga e pio whanau I la pitanga le tau manga mo e puapo ngā tia. O la tau no fosala I to ese e tanu manala o lo amanu mo I ata. Whapea so se no fuanga o tau mia ma pangati aiso o se tangata. O le upumoni e le tu na lava I tātou e le atua. O le moli maua na apostolo Paulo fai mai. E le aise me tasi. E o lava I le oti, na te mawhai o na whatea I tātou ma le alofa o le atua. Tau lava nina tātou, awana I matero tātou wha moe moe, a ia tū mau pere te tonu ma le whatua tua I le atua. Whetalai Jesu, o tau uma o wawhatia ma te ngaina I a venga, ia o tau o mai a te au, o au fo I a maroro ai o tau. O upu le pese se lau ma luasu ma le fitu, pese ma vi inga whai mai. Le upu fia fia ua whetalai Jesu. Ie ua ti ngā ina ua le au fi le mu. Se whaalonga tuia I lana wara au. O ma ia ia te au e mapu ai tu mau. Se lau luasu ma le fitu le pese o saudi mai lau fai pese e whakasai kui nei. Mai le pūrenga manu kie au ki lani New Zealand. I te ita inga le sunga le whawhenga ngai a whawhetai Ioane ma le whaitua ia Petra.
O le a whaia sta tō marunga pui puu, tō e tari umai ai mo le whauina o le tātou pokalami. Fai mali mo ni mau e tu staro kinese. Sa sora numi le rolangi ma ngao ngao i le amatanga. Sa au fitia foi moana i le poliuli. E fai mai o le nganga o le atua. Sa fe ngao ia i le fonga tai. Le nganga o le atua na afua ai. O na ta oto i le angatonu mea uma. Ma ana au mai le malamla maola. Ma fai ai mea uma le ona le lei mo na atua toa. Le nganga foi lea o le atua. E matua mo o mia e le tangata. A wao le nganga o le atua e fesoasoani le vai vai o le tangata. E tumu musu le tangata i mea le lei. Ma au mai le mautinoa le le mautonu ma le wheme me ai. A e maise ai o le ola fa le fatu atua. A nganga sae a fio maia. Ia e nganu e ai. Ia tupu ai mea le lei to tonu ia i mātou. O le pese se lausfu ma le lua. O la suina lau fai pese whakasa mai Kingsland, mai pulenga wai te mata. E te ta inga sunga le whawhengai ngai a wheturia ina pama, mai whare tua i a fusi.
lava i le tele o whale tonu o le tangata. Peitai, e le mawaya le alofa sairi mai pea o le atua. O lona fina ngalo, ia tau au ngā aina le soifua ma le ola o le tangata. Ia aua ne itoi lalo pea le tangata le leanga ma le angasala. A ia fo i mai le tangata i le atua, i le tali tonu ma le sala mo o wha maoni. Ia whao ngā aina le soifua ma le ola e ngalue. A e mesi o le whao ngā aina o mea alofa ua fohai e le atua mo le manuia o le tangata. E le isi e vale i luma o le atua. A e whātu a vale lava. Ina ua le langona ina lona fina ngalo o fesiri mai pea ma vala au mai. Pai mai upu o le pese se lau valusu ma le tasi. Ia whaalongolongo atu ua fesiri mai Yesu. O ai o fia ngalue tali mai so o tau. O le pese se lau valusu ma le tasi. O leo sauni me lau fai pese e whakasa mai Blockhouse Bay. I te inga i sunga le whawhenga inga ia se sero toro waa ma le whare tua ia li tawa. le fai ngo fie le tele o lu tau sa fe ngai me le ke sia no fatu tu le tau mo fai ngalo lu i kalesia i le lu i sen tu
Awa fai mai fai foi o fa fitau li loto I fale o le kalesia. Ai fa pe foi lo na vai fafu. O sa wanga sa fe ngai ma le kalesia ke usiano. Ai fa pe foi o le tele o onga se sa fai manu tau le soi fu fatu tu o le kalesia. Tai tonu fa pe na foi le to to fo. I lui tau o fe ngai pe ma le kalesia ke usiano. Tele fa fitau li o tu lo mai. I swinga ma tavilinga la langi ne no po o nisi a o luma o toe foi tua a to anga rotu fa se tuanga o tele na fa vai o no le mata fele o lui tau na ve ai ma ke usiano tatu te talo pea I le atua ina ia maua pea na mori mautu mau le kale sia na ke usiano fatu o tua uma e mori mau I pea I le atua na no fatu noa peitai e le mawhai ona maua al ke usiano pe ale moni na mafutanga ma Yesu. Yesu e maua le file mu ma tonu ai mea uma e whai le tarata. E le lei mea uma wa ya Yesu a whatasi maia o te file mu so se ngā ruenga pule no umatai o te loto atu fili mai o le pese se lau valus fulu o le auswina le whai pese e whakasai papakura I te inga le sunga whawhenga inga ia fotunu pule perelini ma le whare tua ia selina. Oh
tātou e whaia tātou maloranga pūpū, toi te liu mai ai mo le vai a whai o tātou poro kalama. Le mawhai lava, ona alo fia le mawhawhita auli o le soifua ma le ola, o le avea I maso o si ustai ma au auna I le atua. Awa le upumoni, e le malo lo le fili mana au, o le tia apolo e whaoso oso pea I le tangata, ina ia pa atu tangata I le angasala. Lala leo le fiu ngō fia ma whawawai ngō fia o nisi, wa le lava le pusa manava ma le pusa ono sai. E tau wheturi ai pēa ma le tonu ma le whātua tua se ia ho o I le tini. E leo tātou iai tau whai unga o whiau mga luenga o le tau sanga. Ai maise lero atu le kāle sia I la whai tau ranga. Tātou wha marorosi ma ono sai pēa. E whātini no tātou wha moe moe. Tātou wha maoni a Yesu tātou te ola ai. Whai mai le wha marosi au e tustala tusi a e peu lau ke siano e peu. E tātou tau wheturi ma leo sai ala tanu e tātou ruma. Ma wa ai atu ia Yesu. O lera te te ina ma whātua toa ina le whātua tua. O upo e pese se rau walu suma e tōru vai mai. Tau tua nā le ari I le whaola. Ia wha maoni I tātou iai. Leanga tonu ai ana au auna. Lo ua wha tonu mai mea e whai. Tau tino atu no tātou tauwhi. Nau Yesu tātou te olai. Se lau walu suma e tau le pese. O leo sao ni mai lau vai pese e whakasa mai Mangri Preach. I te ita inga I sunga le whawhenga ia toni le tuala. Ma le whale tua iao au.
whai unga le vai aso nei, ma le amatanga foi o nei vai aso. Ro whenga ia iano ma whanau se ato atunu o Samoa, ma talonga na kapi e peo na iai le manu Samoa tai toa fitu, o le manu Samoa sifu mare lima, whapea foi le toa Samoa. E le whaingo fie le soifua, ma le ola wala wina o alo ma tama whanau. O le wha moe e peo na whai ai, ma au whi au le atunu, e whai no atu Samoa i atunu i whafo. Tātou te talo ma talo sia, le alo whaiva o tama ma whanau o Samoa, mō lea wha moe tāua. Pe manu malo, pe malolo, ai o le wha moe ma walunga, ia Vivi'i ai le atua e soifua tau ma whai. Ia whai fo i la tau ma whi au e whai roa tu ai le ma malu, ma le sisiri ese o le atua i atunu ese. O le wha moe fo i, ia whai i la tau ma whi au e mamori ma tala i atu le tala leo le tātua li o Yesu, e ala i wha ngā tama o le lakapi. O wha moe fo i lea mo i tātou, o ala wa fo i wala awina o te tofi mwha o ngā ina aine so i fua mo no tātou wola. Ia wha pia fo i no wha au au o tātou tala i atu le tala leo i Yesu Keriso, malona ma lo e wha wawau. O lea, tala i atu i numu ese le tala lelei, tala i pea, ia whai atu i ai lātou, ia lātou fia fia, tala i pea, o le atupu pea o le nei malo, o le malo ma malu ma le file mu, o le pese e lua se lau lima suru ma le tolu, o le au suina lau whai pese e whakasa mai o ne hanga, e teita inga i sunga whawhenga ngā tawhatolu le levanga, ma le whale tua ia merina.
nei vai tau o tatu iai. E tu sai fa mau mau ngalo official vai tau fai mai. O vai tau leanga le nei. O ti munga ma fa malos. Ui lava o le vai tau fo le nei o le tele o fo fuanga le tangata. O le tau fai unga o fe au mga luenga o le tau sanga. Fa pea foi fa nau ia o onga. Ai misi ai o le kare sia ma fai ngā tauranga fai o le tau sanga. E iai pea le popore vale ma le atu atu vale. Ono suinga ma le ana le tau e pena iai nei. Fai mai wei loa le apostolo Ioane le whaaringa. Sisiri ese ma le mamamalu o le atu ala ia Yesu Keriso. Fai mai wei loa atu Yesu. O lo hou lo ni matau matau fe tu e fitu. O le whai longa o le pule au au o le atua. Ma le mautinoa. O lo iona lava au alofa le soifua ma le ono le kāresia. Ma so se keu sia no whātua tua uma. Fai mai ona whapa ura Ioane maifo. Ai pa iane le atua. Fai mai Ioane. Ua wha e mai ona au tau matau I runga ia te au. Ua wha pea mai ia te au. Aua e te fefe. No tātou atu nu ue. Wha pea le kāresia mena keu sia no whātua tua le nei vai tau. O matangi ma wha. O suinga o le tau ma le tele pore vale ma le whātua tu vale o tātou iai. Ona o le tele le mau whawhita auri. E pe ona iai le larolangi ma se tātou atunu le nei vai tau. Ia tu mau pe o tātou te tonu ma le whātua tua I le tua pure au au. Au wao le mea mau tinoa. O lo ia tapua au ina pea le soifua ma no tātou wola I ona lava au alofa. O mai le pese lua se lau lima suma lima tu spese o pese ma vi inga le whakasa. Ia tātou wha malolosi, whasanga ia Yesu. Lo tātou tupu moni, e tonu ai tātou. O le pese lua se lau lima suma lima, o leo sau ni mai lau whai pese whakasa ma istamaki, ma le pūlenga manukau sifu. I taita inga le sunga le whawhenga ia e perone futi, ma le whaletua ia sa le taima. Ma e whai tuai ma tātou pokalame o le Vivi'i Ia ne yaso. Ia mani o tere sa tātou atunu o Samoa. Mai rātou umo mai mo mai I nei pokalame mai atunu I whafo. Manuia fe au mga ruenga. Whapea foi whanau ia o onga. Manuia foi alo whaiva o tama whanau o Samoa. Mo tā longa o whenga iai. Ma ia iai pere anga le nei. Ma le alofa o le atua I lunga o Samoa. Ma le nei larolangi. Ia tu mau le atua lona vi inga nei se ia o I le whavavau. Amen.